Fáilte ród go dtí an seminar gréasáin seo, sa trá a thug an léargas ar fhéinmheastóireacht le fócas ar chleachtóirí luamh-bhlianta. Tugann na léargas seo taighde san áireamh, chomh mar a cinntií cigarí i suíomhanna luath-ólama agus cuairim, agus an chomhairle a chur lá riothan cigarí chun fiabhsú a chur chun cinn. Tugtar brath chuntas sa chreatcáilíochta don oideachas luamh-bhlianta ar an tábhacht amháin le cleachtas amhachtmh chun tacú le fólam ghairmiúil agus chun pleanáil agus Breathnú a thrórú chun caighdeáine ausú. I gcuid a héan de trás seminar gréasáin seo, díríú ar thús órais a thabhairt ar chuin ceapan na fhéinmheastóireachta agus an chleachtais amhachtmh agus rionstan na príomhgheall sealabhóirí a bheith tá teagháil a dhéanana leo go rialta tríd a chuid oibre. Chuir sé ar fáil freisin fir Breathnú ar thimthriall fiabhsaithe cáilíochta trí éinmheastóireachta úsáid agus míniú gach ceann den na céimeanna ar bhealach níos míne. Is sí aim an webinar seo, fir Breathnú garad a sholáthir ar an gráitcáilíochta don oideachas luamh-bhlianta, agus a haspáint conas is féidir leis an gráit, próisis fhéinmheastóireachta agus abhreithnathe a chur chun cinn. Tá an gráitcáilíochta don oideachas luamh-bhlianta bunaithe ar aistear agus síolte, na crátaí cleachtas náisiúnta, agus ar thaidh náisiúnta agus idirnáisiúnta. Léiríte sa gráitcáilíochta céir atá i gceist le cleachtas éifeachtach i soláthar oideachas sa luamh-bhlianta. Is féidir é a úsáid chun eolas le linn próisis inmheánacha éonar agus comhoibriacha Breathnú, Breathnú agus Ferbert leistigh de híomhanna. Déanann an gráitcáilíochta sa láthair a chatagóirú faoi cheithre réimse leathan cleachtais a thaispeántar inis ar an scáileáin. Déantar gach ceann de na ceithre réimse a bhionn dealú ina ráitis thorthaí agus i gcomharthaí. Le rionn siad seo samplaí 10 chleachtais go soiléir, agus is féidir iad a úsáid chun tacú le machnamh comhoibriaach agus éonar. Tá tuilleadh eolais ar fáil sa treoir don chigeacht oideachas luamh-bhlianta. Tá na sonraí ar fáil ag deireadh an seminar gréasáin seo. Sa gráitcáilíochta don oideachas luamh-bhlianta, chuirte leis an méid a leagú amach in aistear agus i síolte na crátaí cleachtas náisiúnta. Tá sí mar aim leo tacú le cleachtas amhachtmh agus le scileanna na fhéinmheastóireachta chun fiabhas a chur ar cháilíocht an taláthair de ólamóirí. Chuirtear scileanna agus próisis a bhainne le fhéinmheastóireacht agus le Breathnú chun cinn sa gráitcáilíochta don oideachas luamh-bhlianta ar na bailí seo a leanas. 10 chleachtas a saithint agus a dhearbhú. Teisc gur chur chuige atá bunaithe ar láidireachtaí atá mar bhain na cigearachtaí, is féidir le suíomhanna an easúras a chuirtear ar fáil a úsáid chun a gcuid buanna a aithint agus a cheiliúra, agus chun machnamh ghairmiúil a éascú ar gnéithe a d'adztíonn tuilleadh forbartha weithú. Próisis fhéinmheastóireachta agus Breathnú chuine aithint agus comhairle a chur ar fáil ina le. Soláthraíonn tuairiscí cigeaachta léargas seachtracht ar sholáthar an taobh. Is féidir an perspictíocht seo a úsáid chun na próisis abhreithnithe inmheánaí a haíonn le fiabhsú cáilíochta i gleachtas a choláinú. San áireas na gníomhaíochtaí molta i dúiriscí cigeaachta, tugtar treoir thábhachtach don suíomhaideachas sna luamh-bhlianta chun is tuilleadh fiabhs a chur ar cháilíocht an soláthir. Teagháil chomhghairmiúil le cleachtóirí luamh-bhlianta. Tacaíonn an próisis cigeaachta le teagháil chomhghairmiúil idir cleachtóirí luamh-bhlianta agus an cigearé. Is sí an aim atá leis an easúlas a thug an cigearí, meastóireacht a dhéanamh ar gníomhaíochtaí fólama breathnathe a chur chun cinn, go mbeifear an tacu le torthaí fiabhsaí do leanaí. Leanaí agus tuismitheoirí a aithint mar phríomhgheall sealabhóirí. Sa gráitcáilíochta do chigearachtaí, déantar soláthar láidir do thuairimí agus a spéiris na leanaí. Maltar an freisin go chomh bailí cumarsáide soiléire de bhealaí idir an suíomh, tuismitheoirí, teaghlaí agus leanaí.
Tá cínte sin le forbairt a dhéine spirid cópháirtíochta atá bun riachtanach le haid timpeachtaí fólama ord chaidáin a chruthú de lenaí óga. Tugann cigarí faoi deara go bhfuil comhliúcháin rialta córasach le lenaí agus le taileí san áireas na cleachtais fhéinmheastóireachta atá an-éifichtach. Mar hampla chun dulí gcomhla le lenaí féite cleachtóirí plé a dhéine go rialta leo, maidir lena rogna agus ar a gínsaí agus ord dlú á tuairteachú ar a gníomhartha. Déadach sé se torlú le linn amal grúpa beag bunathe ar réimsí spéisí na leanaí. Chun dulí gcomhla le tuismitheoirí féite an siamh nuacht litricha a dháile a tholáithríonn eolas agus a gcuid rangmhártíochta in Breathnú agus in meastóireacht ar an siamh a spreaga go réamh clíthebach. I dtora a 17 sa chreadcáilíochta, tugtar tuilleadh mion sonraí agus fáisnéise mar de leis na táscarí cleachtais a bhainne le pleanáil, le Breathnú agus le meastóireacht. Tá roinnt comharthaí de chleachtas gur féidir leat áhhaicnamh a dhéine orthu i de éonar nó le de chomhlachtaithe. Gomórtar aithnis, chun breathnú ar conas détá páirt a thuairs do gheall sealabhóirí eile i do phróisis inmheánach a bheastóireachta agus Breathnúcháin. Mana muid freisin, roinnt strátéirsí praiticiúla gur féidir a choirimhbhain i do thaobh. Deahan semen a gréisián a héan, roinnt gheall sealabhóirí tipiciúla is siomh lua ólama agus cuaram. Phríomh páiste a bhaineann le machna rialta a dhéine is se rangmhártíocht bhríoch leis de gheall sealabhóirí a chur chun cinn, trí cintóireacht chuimseach agus idir gníomhaíochtaí leanúnacha. Nuair a gníomhítear ar chomhlúcháin, tá sé lárnach do chleachtas ord chaidáin i suíomhanna. I dtora a 17 sa chreadcáilíochta de chigadachtaí agus a chaidánaí síolte maidir le comhlúcháin, leagtar béim ar an tábhacht do bhaineann le gach gheall sealabhóir a chur san áireas sa phróisis Breathnúcháin. Tugtar breath chuntas na creataí sin ar an tábhacht do bhaineann leis na torthaí ar aon Breathnú a heifeadadh agus a chomhrins, agus go gníomhú chun go mbeidh gach comhpháirtí in an pórta chlacha agus go gnófar ar an eolas iad. Dús léana muid machnamh ar an tábhacht do bhaineann le rangmhártíocht chomhghairmiúil idir chleachtóirí luamhlíonta. Is cuid riachtanach den phróisis fhéinmheastóireachta an teagmháil seo. Leagtar béim sa chreadcáilíochta de chigadachtaí agus is síolta a réan, go gcuirtear cleachtas fíor-éifichtach chun cinn le heitas chomhaibrithe, gairmiúlachta agus obair-mhaoine. Nuair a cheanólann cleachtóirí cruinnithe fórna go rialta, tugtar a lán deisina le haid túraimí a chomhrins agus a Breathnú. I gcás go ngrófar iad go héifichtach, tugann cigarí faoi deara gur féidir le cruinnithe fórne dul chun tarbh chun fólam a chomhrins agus don tróir a orbert i bhíneas a rangmhártíocht na cleachtóirí i bhforbairt gairmiúil leanúnach. Cuim sin na stratéisí seo plé nádhéireanúil díolanna áhhaicnamh nó airlisí fhéinmheastóireachta ó threoir chleachtas eastar síolta chun scéal an áhhaicnamh a leabú sa chleachtas. Chomh maith sin i gcás go nítear an seanolalas leis siad den ireann agus go mbeantar úsáid éifichtach as takear ilchinálach scileanna na mball fórna. Tugtar spreagadh de chleachtóirí, rud a chuireann le mraistin chomhuinteras agus le na núnéire chairmiúil le chleachtas. Tugann cigarí faoi deara go gurthaíonn ról honracha de cleachtóirí mar hampla chun taú le ball fórna nua nó úsáid amhaintas láidireachtaí san aitheanta chun mentóireacht a dhéine ar chomhlachtaithe, maidir le pleanáil curriculum agus le breathnóireacht. An darach tar na deisina sin i do thaobh, an féidir leat smaoineamh ar bhealaí a détaí an cleachtas chomhaibrithe seo a absú. Bun riachtanas chun cur chun cinn a dhéine ar áhhaicnamh gairmiúil
gnéomhríochtanas den fóisis féinmheastóireachta é. Is se teagháil cógaramúil idir cleachtóirí luamh blianta agus geall seanabhóirí seachtracha mar hampla an chigeacht. Tugann cigearí faoi deara go gcuireann cigearachtaí idirchas luamh blianta machnamh chleachtas chun cín go háirid ag an gcruinniú easólas. Tá tacaíochtaí seachtracha eile úsáid chun feabhsú cáilíochta chur chun cín mar hampla cóirle le réamhmeastóirí agus garamathe cuairim sláinte. Mar hampla tugann cigearí faoi deara conas a d'urbar cleachtóirí luamh blianta stratéisi mar hampla taispáintas idirghníomhacha tar éis lé le mentóirí agus a tuismitheoirí chun taú le cumarsáide Albert I dtimplach cuimseach. Breathnú mis conas is féidir darí ggóirle le leanaí sa próisis féinmheastóireachta le ha feabhsú cáilíochta agus conas is féidir páirte chuirt gómh ann. Mar thugamar faoi deara, déanann an chreach cáilíochta do chigearachtaí sa láthair láirde de thuairimí an linmh a chur san áireamh I bhróisis fhéinmheastóireacht. Caithfear dul ggóilú go minic le leanaí, mad a linithe a dhéanann difear dóibh, agus antábhachtach go gníomhítear de bhain torthaí an chóirliúcháin. Arnú is sé an duine fásta a bháin a dhéanann cíntaí áirid bunaithe an ólas fairting atá acu an leanamh, agus bhí an foláine agus sábháilteacht an linmh a chathú. Mar sin féin is féidir le cleachtóirí luamh blianta fáistéis faoi fhéinmheastóireacht persanta agus muinte an linmh a bhallú. Trí bhreathnaíocht scileúil agus trí dhéiseanna a thabhairt dónú de a smuointe a chomhrins nithe a dhéanann difear dóibh. Mar hampla, conas is mín leis nó lé amsneacha a chatham. Cé na bréagáin is mín leis nó lé a úsáid leis mu faoin air. Agus cé na leabhar ba bháil leis nó lé a bheith aige nó aice sa limistéir leabhar. I riint síomhanna ard chaidánacha, tá córas bhótála I meas na stratéisi a man an cleachtóirí úsáid asú. Stratéisi lena dúchttar spreagta den na leanaí na gníomhíochtaí a ránú agus scéal na hidirmheatíochta a Albert. Mar hampla, is féidir éire leanaí bhótáil a ráha gníomhíochtaí fisiciúla nó cinenne a dhéine láthair turas le. An féidir at smuoineh conas a chuir breathnathe leanaí agus iad man súgartha nó córáid tú leo de chumas aithre fiúntacha a dhéine de chleachtas. An dúchttar ard thuairimí nó sanrána persanta na leanaí, agus an gcuirtas an áirid I áirimh iad sna gníomhíochtaí tairiscint nó in éon aithreú a dhéantar an timplacht fórama I do híomh. Éilíonn cóirliúcháin le leanaí cleachtóirí éisteach le go gníomhach agus deisina nárdúra a úsáid chun únáil isteach le teanga chorp na leanaí agus na rána aibhsethe. Is breathnóirí nárdúra iad leanaí a bhfuil smuointe crothaítheacha agus a lán darcaí luachmhara I dtaobh an domhan acu. Nuair a tharlaíonn sé seo, tugann cigearí faoi deara go gnóthíonn leanaí breistint féinúlacha níos láidre, teisc gur féidir le breathnú an dóigh a nearnú a gcuid smuointe agus moltaí a bhreanú, agus a úsáid chun ispéiris fólama a ausú. Is féidir le cleachtóirí luamh blianta áhachtna bhíana na leanaí agus iad man súgartha, agus a gcuid smuointe, rána agus sanrána persanta uathúlú féin a chuirt faoi deara. Féidir siad a gcuid breathnathe a úsáid mar chuid an fóisis féinmheastóireachta. Déitíonn na breathnathe seo a úsáid ina dhiaidh sin chun cumarsáide dhéana leis na páistí, chun bhfuil ólas acu faoi ábhar áirid a dhéanúcha, agus conas a déiteach an cleachtóir taú lena bhólam agus lena rána a thuile. Is féidir tuairimí an linmh a heafada mar chuid le phleanáil feabhsúcháin, agus is féidir freisin taú leis na leanaí léirethe ábhar a úsáid chun a gcuid smuointe, molta agus sanrána persanta a chur inniuúil. Táróidh acmhaí ó threoir cleachtais eistir síolta leat, de réamar a chuireann tú cóirliúcháin le leanaí chun cín. Chun cultúr cóirliúcháin le leanaí a ghlacu, teachtaíonn tomantas agus corchuige áhaicnimh, is scil sin a chothítar le himimecht ama. Tá sé tábhachtach freisin
gon na leachtar chur chuig a séimh, nach déana isteach spás na leanaí, ní mórdúing I gcónaí ghlacha leis, nach gád a leanamh bheith páirteach, agus gúla an cheart aige nu aici a bheith ina host nu ina tost. Breathnú inis conas is féidir dul I gcóirle le tuismitheoirí, gan é hábhachtach den wachnam agus den fhéinmheastóireacht. Aibh sin creachtáilíochta den idirchas luamh bhlianta agus síolta, an tábhacht a bhaina le dul I gcóirle go rialta le tuismitheoirí, agus páirt a ghlacu iontu le linn próisis fhéinmheastóireacht, agus iad úsáid chun eolas a dhéanamh do phleananna le haghaidh feabhsú cáilíochta. Téitear chun tarbh a leanaí nuair a oibríonn tuismitheoirí agus cleachtóirí luamh bhlianta le chéile. Tá sé tábhachtach do suíomhanna stratéisí éagsúla a thairiscint a hacaíonn le cumarsáid dhéobhealaigh le tuismitheoirí. Is suíomhanna luath-eolama agus cuairim ardchaidánacha. Is minic a thugann cígúirí faoi deara go spreag le tuismitheoirí páirte ghlacha ann ó thús eastar a linmh san idirchas. Ar chláirú an linmh, téann na cleachtóirí d'agóháil le tuismitheoirí ar an gcéad dul síos, maidir leis an bhaisnéis a theastíonn chun takeú le heistriú an linmh isteach sa suíomh, agus an nionachais a lorg I dtaca le fólam a linmh. Ar na stratéisí breise a úsáid an suíomhanna trá tránóna fásnéise a chur ar siúl, ceisneoirí a dháile ag ammanna difriúla sa bhliain, córáite oscailta leanúnacha a dhéana, agus easóras rialta ó tuismitheoirí a íre, chun a go dúramí ar an sa láthair a fháil. Is féidir le cleachtóirí úsáid éifeachtach ó bhaint as an bhaisnéis sin chun pleanáin le gleachtas feabhsúcháin a thrórú. Nuair a thugtar cumarsáid de ardchaidán faoi deara, aimsíonn cígúirí gur chruthí an suíomh bailí nuálacha chun takeú le taileí a labhrann béarla mar hanga bhreise. Ina meas seo tá taspáintis ábhar, greengraf, físeanna, bíleoga fáisnéise agus ceisneoirí a thargítear I dteanga bailíonn na dteaghlach. Tá cíonn sé seo le tuiscint eolasach faoi spéiris fólam na leanaí. Tógnóil chun smaoinemh ar na stratéisí a úsáideann tú chun gach tuismitheoir a spreaga, chun a gcuid dúramí a thuairt agus a rins. Chun is a tháilíonn sé seo, a bhfuil sé fuirmiúil, námhéirmiúil nó an dáród. Cé cíntíonn go gníomhófar ar a dúramí. Chun is a rinsar tarramí na meastóireachta agus na forbar th cleachtais leis na tuismitheoirí go léir. Chun takeú le rannpháirtíocht tuismitheoirí, tugann cígúirí faoi deara go dtéann rions suíomhanna I gcóirle le tuismitheoirí ar bhain leanúnach, agus go rinneann siad smaointe faoi ábhar atá le tíocht bunaithe ar leasanna na leanaí. Is féidir le tuismitheoirí léargus dobann a thuairt ar a leanamh mar ólamór, agus ar na gníomhaíochtaí éagsúla a dhéanann siad. Soláthraíonn sé seo fáisnéis luachmhar de chleachtóirí ar spéiris fólama agus éachtaí den leanaí. Léiríonn taide go mmoinítear fíor chomhpháirtíochtaí le tuismitheoirí nuair a chuirtear luach ar shaighlí mar rán chuideachóirí eolasacha. Tá go leor éirlisí le fáil I dróchleachtais eastar síolta a chuirfí machnamh chun cinn maidir le chomhpháirtíochtaí a thógáil le tuismitheoirí. Seo liste de áisnéis agus de acmhaí breise a déiteach cabhrú leat chun an próisis fhéinmheastóireachta a orbairt I do thaobh luath-eolama agus cuairim. Tugann sé sin an seminar gréis an seo chun críthe, agus is mian linn buíochas a ghlacha leat as éisteach leis. Tásúil agin go gcuireann sé seo cóirle úsáideach ar fáil. Má tá ceistní nó tuairimí agat ag éirí as a rannpháirtíocht sa seminar gréis an seo, an úsáid as an seoladh riomhphost tomnathe le do thuil, a chuirtear ar fáil chun do chuid suairimí a sheolach againn ar insights-info ag education.gov.ie. Slán agus go míle maithagaí.